Audio Jungle. Audio Jungle. Sining arat tebok helu. Pima isaya Menteri Alangli lam jersey pudam do. Ateke Alangli pulo komane abang kaya yang tangajo han kongsi pulo. Nang tum hem kuat tawar sik pino. Alangli ke damji apan atawar ban anta pekeng pino. Hem kuke wang yapan kamuntri John Baptist pensi muntri lo. Lasi ladak hala isia Bible long ke Johan Baptist sita alam ke sivelo kamuntri alam lo. Lasi John Baptist kamuntri ke hala pu anapor ahut hempu wangji apot tuwar ke kek anta pekeng non legbuk legbor anta peklam thaino mane rechu kimi ba itu arnam pirkhe along ba nang hachi pu usi John Baptist penajok menteri lo lasi Matthew angling pi kethom angdeng su isi pen nang litum lang damu te dak teklong po lasi litum ladak ulo halabang suahut pu halabang suahut John Baptist Judea det kaya yang tangaju cek langsi pulo paje tangsi pulo nang tum aning ciru yorno lasi litum ta ining keciru nang iya bangke lahelo nang tu maning ciru ino bima sining arat tebok helu por ke na kapeyo ka bang wangi puka prang da litum sini alu setel litum ke itu maning ciru dakte sita dak pulo apor tebok helu ning ciru yo no pusigipu sining arat tebok helu Pima isaya menteri alangli lam jersey udam lo atheke alangli pulo kumani abang kaya yang tang ajo hang kongsi pulo da elitum han pulo kumani abang akapreke kalilo menteri atumsi lamang salam penajok pirkhia dang pajet hang lo kumani abang kaya yang tangajo hang kongsi pulo nang tum hem kuat tawar sik pinot alangli kedamji apan atawar ban anta pakeng pinot ke wangya tawar lakado kawi sik piano pusi litum hanku lasi litum atawar taing pupilo paning weke lasi kado kawita litum alangli pan kangdu kardom je pan paning we aju kanting porta litum ladak kicung kan sam seta litum ladak wang lo lasi dak kamuntri kala hello